This is Champion TV. Turabaramukije cyane rwose. Uyu munsi ni mu gitondo, twavyutse kare, hari aho twagiye. Ahantu twagiye ni muri commune Ntahangwa, zone Kinama, quartier Kirasazi ya kabiri. Mu kanya muca mubona umuvyeyi twagiye kuraba. Murakoze, mudukurikire. Umuvyeyi rero twagiye kuraba uyu munsi akaba ari uyu, murabona ingene asa, ni mwiza cyane. Umwana nawe wiwe n'uyu rero tuga tuganire ko uyu muvyeyi niwe tugira tuganire, hama babwire mumenye n'ikitugenza ngaha, dushobore kuganira. Murakoze, turabaramukije. Yego, natwe turabaramukije. Mumeze neza? Turashima. Ah, okay. Naganda gusabe mubwire abariko baradukurikirana muri bande kugira bashobore kubamenya. Yego, je nitwa Ngendakumana Shanera, uyu mwana nawe yitwa Niyukuri Kimubriya. Ah, none Kim afise ikibazo ikihe? Bimeze gute? Mushaka kuducira ku mayange? Yego, uyu mwana mubona ngaha yitwa Kimu, yavutse adafise aho yitumira, aho abandi bavuka bafise aho bitumira we ntafise. Turashobora kuhabereka ngo igitambara tumwambika, tukimwambika ngaha, afise colostomy ngaha. Urumva abaganga baragerageje kumuronderera inzira, vyaranse. Urumva niyo mpamvu yitumira ngaha, namwe murabibona. Okay, none twagira tubasabe tubabaza ati none Kim afise imyaka ingahe? Yego, Kim afise imyaka 4. Ni kuvuga yavutse ameze gutyo nyene? Yego, nicyo kibazo yavukanye, ntanyo yari afise mu bisanzwe, mu Kirundi gitomoye. Yego. Ah, okay. None twagira tubabaze, mwagiye kumuvuriza hehe? Mumaze kubona n'abadokiteri n'abaganga bangana gute? Ego, akivuka yaravutse, Imana ikirakorera mu baganga, baca babona ikibazo afise, baca barantransfera kuri Wakarede. Kuri Wakarede bamukurikiranye afise nk'indwi 2, baramuvura, ariko ntibashotse bamuronderera iyo nzira. Naho nyene batoboye ngaha mu mbavu, baca bampa rendez-vous yuko nogaruka akwijije umwaka. Ndasubira akwijije umwaka rero, bamaze kumurondera inzira, nta n'amezi 8 yaheze, iyo nzira irasubira iriyugara. Haca nca nsubirayo kuri Wakarede, baca basubira bamuronderera hahandi nyene, basubiza mu nyene mu gikomere handi nyene. Ubu rero niho agirira. Okay. Ni kuvuga wamuvyariye kuri Rwakarede nyene? Oya, namuvyare ku bitaro vya ruguru mu Kibumbu, hanyuma rero baca barantransfera ino. Okay. None aya ibintu ibi mumukorera ni kuri Rwakarede bababwiye? Ego, ibiye babikoreye kuri Wakarede, niho bamwopereye, ariko tubona bamaze kumwopera inshuro nyinshi, ariko mbona bitariko biragenda neza. None kuri Rwakarede ubu bababwiye gute? Ubuye kuri Wakarede umuganga yamwopeye yavuze yuko nawe nyene asa n'uwananiwe, ti bikunze yuko uyo mwopera akurikira canke umwana bakamujana hanze arose nk'umugira neza. Okay. None twagira tubasabe, mama Kim, mwoshaka kubwira iki abariko baradukurikirana? Mwobabwira iki mwumva kiri ku mutima? Yego, abariko barankurikirana ndabasaba aho bari hose uwimana yocishamo, kuko nanje hageze aho nduha, sinoronka amahera yuko umuvuriza akurikira canke kuja hanze. Urumva uri ahariho hose ariko aranyumviriza, ni ukuri yomfasha, no kuri Imana imuciyemo akamfasha, kuko nanje hageze yaho nanigwa, atahanu nokura amahera yo kugirane yo kumuvuza uwo mwana. Okay, mama Kim, turabashimiye cyane, turabashimiye ku mwanya mwaduhaye, ariko murumva ubugwayi afise ingene bumeze. Rero mama Kim, Siri Champion TV iragushimiye cyane, kandi dukurikiranwa n'abantu batandukanye benshi. Ndizera yuko hari ikintu kigiye kuba guhinduka mu buzima bwa Kim. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza. Yego, wa twese. Musiri Champion TV turabashimiye cyane. Ndizera yuko hari byinshi mwumvise kuri uyu mumama no kuri uyu mwana, kandi hariho icyo mwoshobora gukora. Hama kuri micro mwari kumwe na Belicia, inyuma ya kamera hari Sami. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Ndakumva amakuru.